mwanchumu rigereria nigo bono ababwatani ao kurase kaunti ya Nyamira rituko ria rero baumirana inse yomoroberio wiriogirie ito echae ito asokonyora amaigerio ao yo kwegenderia semeroberio yabo nabo igo ase chinka morikito Sophie Igara narenga somo igo yorobotiro ase nchira yobikiro abamenyi kurwa ase orogongo rwa Nyamira nigo baumirana rituko ria rero ime yomochie okijauri ase amaigeria abo igoro yoborai nebinto binde inse ye program ya Our Tea Our Voice gose echae yaito eriogiria ito se program ekorokunga Our Tea Our Voice gose echae yaito eriogiria ito program ye bwatekerenga yokororanga ngakito ranya ko batogotwara a community ere inclusive kero monto abwate libagariaye lioko nyaro ko gakorwa contributions chiaye asa mangana alitokonya ko batogokora ase kerengaki e program eyo erengete abangina abasae abagaka amo nabantu bwate oborema ao eriyo banyore amaigerio ayo arachie kubakonya anene mono eriogi rioborai ebikundi egetangani etogorokanga male allies ekiakabere toko barokanga women networks ekiagatatu toko barokanga youth network nekiakane migrant workers ekenenge kenene giatoretaga ase a week ye naande korubuna twagachagete etorega gokora egento tokorokanga mentorship bagokuana abasae na barogweti batigiri magega nigo bairaneria ngambuya ase amaigeria yo ekiagera nigo babaire bagotigwa magega ke magenderero nonya nase oborai ase bate babuna nigo benyorererio bagaria bene osokia amario giabo erio koigwekana nonya noborai kurwa abinyoro ime goika ase tiobisi umoroberio yo keroso chaka sana onyo otoire a voice in the community like youths into our side we have been having challenges in the communities na se njokonyora matuka mange abagaka na boma ete bako ulibaga ko raise issues go determine the future and of the communities resource allocation na binto binde beyonce lakini boniga we have also been informed na twa Rosaligo platform yagerege gotokonya ko ike nintuko korwa Our Voice ina nigo bagokera egitambukire ikeiga kia maigeria aya ase bate babuna nigo kia bakonyire kumanya chingencho chokorinda egenka nonya no gwesonania ase oborai obwe borachie ko bakonya gochia amatuko amambia nigo bate babuna nigo barachie gosemia abande batanyora amaigeria yaiga erio bachikomanya chinchera chokorenda egenka ase program ye toroje Our Tea Our Voice yatoretire bware because ritangani twachiete kwegera igoro ya leadership na yo leadership tokarorana ki ego chakera kurunga abana umongina amona magaka abukare abagaka boka igabarenge yani they were the ones bagokora ebintu bibi barorana ki na buoka but nowadays tokorana ki asengenje banjeranire through this program twarorana ki 20p twachakire gutwara oborai alafu e program ye yaikereire ase toko somigu mpaka ase tokorenda chinka chieto ase mangana family ngoripoteria egetesene kiga giensoko kuroiga ase award ya Borabu e county ya Nyamira inche nkoro kwa Sophie